100 процента ҫывхарать. Шупашкарта Атӑл стадиона юсаса ҫӗнетес ӗҫӗн юлашки тапхӑрӗ пырать. Килӗшӳ тӑрӑх объекта строительсен 2024 ҫул вӗҫӗнче ҫеҫ хута ямалла. Спорт керменӗнчи хӗрлӗ хӑйӑва маларах касма пултарнинче шанӑҫ пысӑк. Ҫакна стадиона тӗрӗслеве ҫитсе килнӗ ӗҫтешсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Атӑл стадион 97,98 процент таран хатӗр. Ҫапларах хак параҫҫӗ республикӑри физкультурӑпа спорт министерствин ӗҫченӗсем. Вӗсен сӑмахне куҫпа курса ӗненме пулать. Физкультурӑпа спорт комплексӗнчи залсене хӑтлӑх кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра кирлӗ оборудованипе тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтереҫҫӗ. Малашне унта пӗр сменӑра 150 ытла ҫын сывлӑхне ҫирӗплетме пултармалла. Сӑмах май калас пулсассӑн, шыва кӗмелли лаптӑкра та юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Кунта 25 метрлӑ бассейн пур, ҫавӑн пекех ачасене чӑмпӑлтатмалли ятарлӑ вырӑн та туса хатӗрленӗ. Палӑртса хӑвармалла, объектпа сывлӑх енчен хавшакраххисем те туллин усӑ курма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, шыва кӗнӗ чухне вӗсене ҫакӑн пек ятарлӑ хатӗр бассейна антарса хӑпартаять. Спорт керменне ҫутӑпа та, ӑшӑпа та тивӗҫтернӗ. Строительсем хальхи вӑхӑтра пӳлӗмсенчи маччана йӗркелес, путвалти ӗҫсене пурнӑҫлас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Финиша тухрӑмӑр-ха ӗнтӗ. Кашни кун илемленсе, хитреленсе пырать. Питӗ нумай строительсем турӗҫ. Пирӗн ачасем питӗ кӗтеҫҫӗ. Хӑҫан, хӑҫан тесе ыйтаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ питӗ икӗ пысӑк спортзал, бассейн, гостиница пур. Халь ӗнтӗ эпир ку самантра спорт оборудование илсе килетпӗр кунта, гостиницӑсене, пӳлӗмсене. Физкультурӑпа спорт комплексӗнче ҫеҫ мар, урамра та, пӑр керменӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Улшӑнусем пысӑк. Строительсем ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлани питӗ лайӑх. Стадион ҫитес ҫул ӗҫлеме пуҫлӗ, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗ енӗпе ӗҫлекен комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков объектри ӗҫсемпе паллашнӑ май. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.